Ang simoy ng hangin, ito ay tanda na mayroong darating. Pagsilang ng sanggol doon sa Bethlehem, siya ang nagligtas ng kasalanan natin. O bakit ba nalimutan na natin ang siyang tunay na diwa ng Pasko? Mag-alay sa ating kapwa, lalo't di pinagpala, tayo ay magmahal nang walang kapalit. Ako si Michael Rojas ng Radyo Pilipinas. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Sana'y maghilom na mga sugat natin, kahit iba-iba paniniwala natin. Kaya ngayong Pasko, magkasundo tayo. Pareho lang naman, maganda ang hangarin. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay isa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ang tunay na Pasko ay tayo. Ano man ang ginagawa natin, ang Pasko ay pagmamahalan, pagbibigay, kapatawaran. Ang Pasko ay ikaw at ako. Iba-iba man ay iisa tayo. Tayong lahat ay Pilipino. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Aton kanan pan-Lunes nga edisyon, December 15. Ibig sabihin, 10 days na lang Pasko na. So, malipayon nga pagkarampang and Merry Christmas sa aton ngatanan. Talaga, ano, abat na naton iton Pasko. Labi na tinikangan buwas nga adlaw, unina hiton kaagahon, kay mabati na kita talaga hin mga Christmas songs nga pagkakantahon didi hiton aton tagsa-tagsa nga mga bungsaran. Tinikangan buwas nga adlaw. So, magandang afternoon. Kumusta anay aton iyo Miyerkules nga adlaw? Kapartner niyo hi Ate Daisy nga diton ka alas 6 yana nga gab-i para hiton aton 1 hour nga ballroom dancing. As usual, no? Upod liwat iton mga balita, impormasyon ha aton naman pagkaharampang. So, kumusta iton aton mga kasangkayan, aton matikang pa la hiton ira work? Mga ganado ba? Nagkaabot na ba aton mga ginpapamulat? We hope so. Para magin merry iton aton naman Pasko. Pero iton giimportante, ano, iton ngani nga pagkaurusa, iton pagbulig-bulig, no? Iton pagipaid-paid. Sige, sige, magandang afternoon. Aton mga tikang pa la ha eskwelahan, an aton mga estudyante. Ay, kanina pala, past 4. May-ada na aton mga kabataan, no, nag-uuruli na talaga hira. And yun, matikang pa naman iton nga bakasyon, December 19. Ano man, wala tuon iton Christmas party para hiton aton mga estudyante. Or yana pala talaga nga semana bubuhaton, ano? Na-scheduling kuno iton ate, iton mga Christmas parties. Sige, kay asya ini aton mga ginpapamulat hiton aton mga kabataan, ano? Kay usa hiton pinakamarisyo nga aktibidad hiton school year. Adton Christmas party. Ngan sugad man an aton dida mga igkasi nga nakikiparty gihapon. I know, dida to naglabay nga weekend, dida naglabay nga Sabado ngan Domingo nga adlaw, damo nato nagdumara hin Christmas parties, ano? So, yun. Di na mahibabaluntad pa iton pag-abot, ano, hiton aton naman selebrasyon hiton Pasko. Asya gad nga didi naman ha Sawang masyado na hin ka aktibo. O, kadamo hiton mga mamaralit, kadamo hiton mga tipakadi hiton amon syudad, amon syudad, ha. Siguro mga nangungumpra, mga namamalit hin mga bus-og, an iba naman kun ano iton mga handa, kasi iba din naman ano iton nga diha syudad hiton Borongan, kay at least daro-damo iton imo mapipilian. So, didi bisan pa iton amon mga supermarkets didi, ano, tagdamo na iton mga tawo. Tagdamo iton mga customer, I mean, and labi na hiton ngani nga mga paralitan, hiton mga dry goods, no? Andi mga panapton, basta damo iton aton mga shoppers. Sige, ay la daman kita hiton pakabanulbul, ano? Ngadi la anay kita hiton aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. And join us ngadi hiton ka alas 6 yana naman nga gab-i. Aton mga nagbibiyahe naman yana, dida ha kalsada, hirot, ano, hirot ngatanan nga oras. Para masiguro, ano, nga safe o talwas ka nga naabot ngada hiton imo panimalay. So, an aton oras, may-ada na kita 15 minutos an nakalabay han alas 5 ha kulop. Ibig sabihin, abri na iton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Oo. And yun, usa hiton aton mga pinaka nagin marisyo nga aktibidad han dinhi ha aton probinsya. Ano adton, uy, Pamaskong Handog ng Pangulo 2025. Nakaabot ngani ha aton, ano, particularly ngadto ha Sulat, Eastern Samar, ha Sulat Central Elementary School, ano? Yun, nakakarawat hira. Food packs, ay, pagkaon, ano, kanan, ano adto, kanan almusal, o, kanan pamahaw ngan kanan lunch, 40 plus ba yun? 140 nga mga estudyante. Kadak-an nasiring hi Sir Abner, mga miyembro adto han 4Ps, an mga kabataan nga kinarawat hadto nga regalo tikang mismo hadton opisina han Pangulo. Ano, an aton la nakikit-an naman dida naman ha telebisyon, iyo binabati naman dinhi ha radyo an aton mga balita nasyonal, ngay-an may-ada liwat iginpahat naman ngani ha aton. Arin 140 naman nga mga estudyante didi ha Sulat Central Elementary School. Kakulop adto nga adlaw. Uy, bisan Domingo, ha. Nanarabaho an aton mga taga Department of Education, Eastern Samar Division. No? Ha pagmanguli hiton ira, syempre, maabtik, ano, nga Schools Division Superintendent, Sir Antonio de los Reyes. Okay, so, padayon kita ha aton taramdan, Ballroom ng Bayan and more. Hin-o iton aton syahan nga kapartner yana nga oras? O, Jerly, Merry Christmas. Nasiring hiya. Merry Christmas, Ate Daisy. Shout out to my Tatay Jimmy ngan hi Nanay Marites. Kumusta na kamo dida? Hinay permi kamo dida, Tatay. Oo. Kay dak-an pa naman ini hi Tatay Jimmy, aadto ha uma para may-ada produkto para hiton iya pamilya. And yes, magandang afternoon gihapon, Inggis Edna Durango. Merry Christmas. Uunahan ta la ikaw. Ano man, mauli ka ngadi ha aton para hiton selebrasyon hiton Pasko. Okay, so padayon kita ha aton naman program, pero kulawan ta la anay. Magigin okay ba iton aton panahon? Labi na para hiton mga may-ada palakat niruniyan. Uy, nasiring hi Inggis Edna. Merry Christmas to you and to your family. Thank you. Amihan, nakakaapekto didto ha Luzon nga area, tapos dinhi naman ha aton easterlies. O pwede iton Eastern Samar, Northern Samar, Southern Leyte, Bicol Region. So, magigin madampog iton aton kalangitan at sarang iton mga pag-uran ngan pagdalugdog dara hiton easterlies. Hangin iton hiya tikang dida sinirangan nga mapaso. Dadara naman hiya hin mga kadampugan. Nakaka-form hin mga kadampugan. Dara hiton evaporation and condensation. So, tagam la kita ha, kay may-ada niya mga pag-uran dinhi ha aton. Asya gad nga danay kita tigda uranon. No? Tikang pa kanina. Pero may-ada liwat adlaw. No? Kun nasirak naman an adlaw, kun diri natatahuban naman hiton nga mga dampog. Nako, mainit naman talaga hiya. No? Masuol ngani diton panit, ano? So, Metro Manila naman, oh, mataghom kamo didto dara hiton northeast monsoon, pero may-ada liwat niyo mga pagdampog nga mga kalangitan. Tapos naman, may-ada mga pag-uran. Uy, iton akon ulitaw adto na Boracay. Sige, magandang afternoon. So, asya iton ha it aton magigin panahon. Ay, kuno ate, ano man kuno an kuan? Super happy man. Ala, iton kadagatan, okay la ba? Labi na iton mga mabiyahe, ano? Uy, mabalod. Asya gad nga tikang kaya kakulop nga adlaw, ano? Kakulop nga adlaw, nakaagi kasi da mga Kabaybay Boulevard. Actually, didto kami kagab-i namasyada, no? Balod. Tapos yana gihapon nga aga, dagko da man an balod. Kasi maaram naman kita iton didi hiton Baybay Boulevard, di ba, kun summer, patag talaga it hiya dida. Iton aton dagat, pero yana, makiwa. Asya gad nga nasiring eastern section hiton Visayas, ibig sabihin, upod kita dinhi, ano, nga dara hin 4 meters. Ay, maigo. So, hirot, ano, an diri makaya. Hiton nga sugad nga kadadagko hiton balod, ayaw la anay pag-ilawod, labi na an aton dida mga puro pangisda, no? Nasiring naman, kunta, Ate Daisy, dapat makapangisda, no? Kasi magpapasko. Para may-ada halin, may-ada naman para liwat hiton pamilya nga pagsasararuan. Pero iton nga 4 meters, delikado yan para hadton aton mga puro pangisda nga gudti iton ira mga sakayan. No? Hiton nga ira gingagamit hiton pangisda. Dapat prime consideration iton kaligtasan, no? Kay di man yana mahikit-an iton nga kwarta, pinaagi iton pagpakabuhi, mga surusunod nga adlaw bangin man la, ano? An aton oras, may-ada na kita. 21 minutos an nakalabay ha alas 5 ha kulop, ngan kadi an tanan aton mga nagbo-birthday dida, bangin man la hira po makabungol, at least bumati yana. Alright. Happy birthday hiton aton mga nagse-celebrate yana nga adlaw, December 16. 15. Kasi buwas pa kita mabati hin mga nagkakanta nga mga kabataan. An hingyap namon ikaw magmalipayon. Tagan ka. Hala, happy birthday ngada hiton nga kinabuhi. Admin iton Facebook page iton Dolores MPS. Christina Norombaba, happy birthday. Wow. Yana daman iton birthday hiton aton sangkay nga dean hiton College of Civil Engineering hiton Eastern Samar State University, Engineer Doc Grace Osias Manlapas, happy birthday. Daniel Amosco, happy birthday. Uy, adi hi Inday Libay. Yana gihapon iton kaadlawan. Pati hi Sam Calo, happy birthday. Isabel Borac, happy birthday. MJ Caspi, happy birthday. And hin-o daw la iton nagbo-birthday didto ha Sogod, Southern Leyte? RP. Sige, pati gihapon hiton aton listener yana nga nagsasalin-urog hiton kaadlawan, waiting la kami didi hiton imbitasyon. Pero bisan kami diri kumbidado, basta malipayon la kamo dida, sakto na ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, enjoy hiton imo special day. And yes, magin mapinasalamatan nga diri la padaman yana nga birthday ha ngatanan nga oras, ano? So again, happy birthday haton aton mga celebrants yana nga adlaw. Tikang didi ha Ballroom ng Bayan and More. And an aton oras, 25 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. And congratulations haton newly promoted nga aton mga kapulisan. Yana kaya nga adlaw aton simultaneous nga oath-taking ceremony and pinning of rank insignias hadton mga na-promote nga mga pulis sa bug-os nga Pilipinas. So, may-ada kita didi ha ESPPO, waray la kita figure, pero aton pinning of ranks, pinangunahan han aton provincial director, Police Colonel Ernesto Macasil. So, congratulations! Aton pinning of rank insignias, gindumara siyempre didi ha Campo Asedillo kanina han aga, pagkatapos han flag raising ceremony. Nga di ba, basta pag Lunes nga adlaw, adi iton traditional nga flag raising ceremony. So, naging kaparte haton ira programa an oath-taking and pinning of rank insignia hadton mga nagka-promote o Sa aton akon makinita nga na-promote ngan didto pa aton pinning of rank didto ha region, didto ha Pro 8, ha Camp Ruperto Kangleon, binuhat para hadton aton mga officers, adton mga opisyal nga mga na-promote, adton mga PNCO naman, Police Non-Commissioned Officers, adton ira pinning of rank. Ira bag-o nga ranggo, gindumara dida hadton tagsa-tagsa nga PPO. So, congratulations! Waray kita nga may-ada nag-celebrate. Nag-blow out. Etienne Godis Oralier, thank you for the heart. Siguro na-congratulate ini hiya hadton mga nagkapro-promote. Oo nga naman, ano? Kay ibig sabihin, dugang sweldo. Pagkatapos, labot la, ada naman iton challenge, kay pag napro-promote da man, mas dugang da man it iton responsibilidad nga imo kakaptan. So, asya da man it iya kambal. Pero nasiring man, okay na kuno iton, ate. Basta adton importante, promoted, no? Madudugangan iton sweldo. Sige, basta congratulations. Ay, usa ngay-an hadton mga na-promote kay ano, hi Police Captain from Police Lieutenant. Police Captain, tama ba iya? Alaysa, Lovely Bonifacio. And Rowena Masagca, Merry Christmas. Thank you for joining. Siguro naman an aton ballroom nahigamitan na dida hiton mga Christmas party. An mga nag-practice dinhi han aton program, ano? Basta ba kamo dida hiton mga na-overlap iton schedule para hiton Christmas party? Nakinahanglan na la magdesisyon kon hain ito naatindiran. Dara kay nagdududrungan. Kasi siya yung pinakamarisyo, ano, nga panahon hiton bug-os nga tuig, hiton December. Hi, Jennifer Gulmatico. Hello po, Ate Daisy, simbang gabi bukas para. Oo nga naman, ano? Ay, speaking hiton kuan, hiton simbang gabi, kasi magtitikang, di ba, buwas nga adlaw. Tapos, dida hiton mga, didi ha Borongan, ha Cathedral, yaada it hiya hit kuan, aada it hiya hit alas 4 hiton agahon. Ano, so, didi naman, may-ada ko kinita didi, nagpapahinumdom, may-ada igin-share iton The Borongan Cathedral page. Hiton tama naman nga igsusul-ot, dida hit sulod hiton singbahan, kay syempre, nag-e-expect hira nga gidadamoi iton mga maniningba. Puno talaga ini. Kasi iton iba nga nagsisimbang gabi, in it iba nga nagdadara na la ngani it hin lingkuran, ano, kay sigurado nga diri na makakapuruko. So, adi iton proper attire hiton sulod hiton church. Adton may-ada pako nga mga panapton, nga hinhalawig nga saya, di ngani sarawal, di ngani below the knee, below the knee. Tapos, ayaw daman kuno adto ka ha singbahan, improper kuno nga attire ito, naka-spaghetti dress, ano, iton nga mga string iton dress. Sleeveless at that, no? Aton mga baga it kanan panbalay. Bisan pa diri kanan pagbalay, kanan panbalay, ano, basta iton nga spaghetti strap, diri iton hiya, improper iton hiya nga attire, nagpapahinumdom iton aton naman singbahan. Pati iton halipot nga saya. Pati iton shorts, diri daman hiya pwede. Pati iton nga mga ripped jeans, diri daman hiya pwede. An kalo diri pwede. No? Tapos iton nga mga sando. Diri pwede, ano? Improper iton hiya, no? Agad makakasulod ka, pero improper kuno iton hiya. Iton proper, ya, may-ada kwelyo kunta nga t-shirt, nga shirt, ano, pero bisan la daman t-shirt, okay na iton hiya. Tapos iton nga mga dress, halaba nga saya daman. Tapos pwede man la kuno iton sandal, okay lang. Ay la daman kuno iton nga sipit, kunta, ano. Asya ini kuno iton proper attire ha sakob hiton singbahan. Pagpahinumdom la ini ha aton ha, kay buwas damo iton mga maniringba dara hiton pagtikang hiton simbang gabi. Dominga Quirante, hi, maupay nga kulop, Ma'am Daisy, Merry Christmas sa Llorente, thank you. Hi, Dominga, an ngatanan nga mga taga Llorente, maupay nga Pasko dida ha iyo. Basta buwas, maaringasa dida man kita, no, kada nagsisirom. Pagkatapos hiton aga naman, temprano iton aton pagkamata dara hini nga simbang gabi. An didi pa daman ha amon, I hope, Ate Sok, talaga magmamaterialize dida an kuan. An ano pa daw la ini, adton mga pwesto dida para hin mga kakanin, ngan sugad man kape. Nasiring maat nga aabrihan, ano, para hiton mga churchgoers, ngan para daman hiton mga manmamasyada hiton gab-i. Kay kun diri ak nagsasayop, tikang hit alas 7 ata hiton gab-i ngada hiton ka alas 6 hit aga. Pwede dida magpwesto. Nag-post kaya adto an Borongan City Information Office. Hala, kikilawon ko kun may-ada na nira para makakuan kita hin update, ano? Aha. Oy, ada pa ngani iton kuan. Iton local art, iton exhibit dida, no? Mga produkto didi ha syudad hiton Borongan, aada la gihapon ha tilang. O, di man kanan Borongan Christmas, kape, karan-on, karisyuhan, kakanin and coffee street market across Borongan Cathedral. So, dida talaga iton plaza, no? Nagtikang naman kuno December 13, alas 7 iton gab-i ngada iton ka alas 6 iton aga. Kay syempre, iton ba nga makakapalit kita iton nga mga puto bumbong, di ba? Ngan iba pa nga mga kakanin dida, magigin available. Sana nga may-ada naton mapalit. Although, dida daman hit kuan, dida hiton singbahan, ano, iton mga naatinder daman hit nga misa de gallo, may-ada daman hiton iginhahatag, ano, nga kape, nga hin danay naman may-ada daman niya padis nga pandesal. Pero diri iton hiya mandatory kasi, ano, ngan diri daman iton, diri iton ada pirmi. Ngan kun may-ada man, diri daman ada nasasahid, depende la, ano, depende hiton kadamo hiton mga church goer. So, may-ada dida, kukulawan ta ini unina, hiton gab-i, pag-uli. Mahapit la anay, ano, dida ha plaza, kun aada ba iton, may-ada na ba dida kakanin and coffee street market, ano, para pwede aton mga mamarasyada, labi na kay marisyo na daman iton aton City Plaza, ano, yana. Dara hiton mga dekorasyon pampasko. So, kun mag-iroy, tapos matagom na iton aton panahon, sakto la yung kape. And syempre, aton iya pinakapadis sa amon kakanin. Alright, so pamparisyo ini didi hiton syudad hiton Borongan. 35 minutos na nakalabay han alas 5 ha kulop. And And Christina Borja, pa-shout out, watching from Saudi. Oh! Ano man, kumusta man iton iyo magigin Pasko dida? Ati kuno, shout out nga diton Borja family ha Barangay Kaisawan. Hain na tan Kaisawan nga bungto. Miss ko na ak duduha nga anak, hira Noah ngan hi Asher. Nasiring hi Christina Borja. So, maupay nga Pasko naman hit aton tanan overseas Filipinos. Ay, nasiring naman hi Dominga. Ma'am, salabat kunta. Para sa malamig na panahon. Oo nga naman, ano? Kasi iton iba, gusto naman nira salabat. So, may-ada la naman dapat kape. Kasi siya man naman it aton paborito, kape. Siyempre, oo. Maupay, good suggestion. Ano, iton nga salabat. Labi na kon magko-choir ka. Magkakanta ka, labi na kon mananarit ka. No, para magin maupay iton boses, mahatag-hatag. Sana mabuo ang Simbang Gabi. Iton ba, no, nga diri nimo ma-miss tanan iton consecutive 9 days nga dapat masingbahan para matuman kuno iton Christmas wish. Christina Borja, mamingaw la po didi iton Pasko Saudi, waray Simbang Gabi kay wara simbahan kanan Katoliko didi ha Saudi. Ah, okay. Pero pwede kamo magkatitirok para i-celebrate iton Pasko, iton mga imo igkasi OFW, o diri talaga pwede? Kasi may-ada mga nations, ano, may-ada mga nasyon nga mga strikto. Bisan iton pagdara hita mga crucifix, rosaryuhan, diri pwede. makuri diri napahalata. Magsinahina kita, maabot na han plaza, magsasarayaw kita hin chachang. Mag-urubos kita, lagas ngan bata, waray maghundang nga dahil aga. Samtang may sunata, padayon an hugada, hulog kag lula, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, kay pagsugad ini nga mga bata pa. Waray anay mangundang, kay may tukar pa man, sige cha-cha la anay nga tanan. Kuruntaan na likod, abot na igukod, cha-cha waray awod-awod. Di man ini makuri, atras la ngan abante, an luchar mo wala tuo pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, kon paghirot kay bahin ka matumba. Pastilan ka upay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganutan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Adaw niyo iton kalagsan, pag magcha-cha paruhin kabataan. Bisan tuhod mabuno, an adi naratata, maski makuri diri napahalata. Pastilan ka upay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganutan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Adaw niyo iton kalagsan, kon magcha-cha paruhin kabataan. Bisan tuhod mabuno, an adi naratata, maski makuri diri napahalata. Alright, may-ada na kita 44 minutos sa nakalabay ha alas 5 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Pasudi ko ha dughan, aradto sa tinipigan. Kay an langit han gugma, ug-ilubong kalipayan. An magkalit nga palad, siya'y naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran, agtitipigan, hinumduman. Basuni ko ha dughan, aradto sa tinipigan. Kay an langit han gugma, ug-ilubong kalipayan. An magkalit nga palad, siya'y naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran, agtitipigan, hinumduman. Likod igpapatamban, bisan mangutngot, inin dinultan. Aruyag ko magbilin, dagko nga ulan, basi tigaman. An magkalit nga palad, siya'y naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran, agtitipigan, hinumduman. Dasig tigaman an magkalit na palad, siya ay naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran at kaibigan hinumduman. Tuod papatamban, bisan mangutngot, inin ginultan. Karuyag ko magbilin, dagko nga ulat, basig tigaman an magkalit na palad, siya ay naghatag hin kasamdan. Punyal han kapalaran at kaibigan hinumduman. Magsinadi na kita, abot na han plaza, magsasarayaw kita hin cha-cha. Magkurubis kita, lagas ngan bata, waray mag-undang ngada hin kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugada, lolo kag lola, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, ay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay manghulat, kay may tukar pa man, sige cha-cha la anay nga tanan. Puro-ta an nalukot, abot na ig-ukot, an magcha-cha waray awot-awot. Di man ini makuon, atras la ngan abante, an gobyerno wala to pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, an paghirot la kay bahin pa matumba. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganitan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Di daw niyo iton kalagsan, kon magcha-cha pareho hin kabataan. Bisan tuhod mabundok, an aron narataka, maski makuri diri na pahalat. And Ida Baniguas Agravante, humahabol sa program. Magandang afternoon and Merry Christmas. Magkurubos kita, lagas ngan bata, waray mag-undang ngada hin kaaga. Samtang may sunata, padayon an hugada, lolo kag lola, sige sayaw la. Kon pananglit bugnaw na, hinay-hinay la, kay pagsugad hini nga mga bata pa. Waray anay manghulat, kay may tukar pa man, sige cha-cha la anay nga tanan. Puro-ta an nalukot, abot na ig-ukot, cha-cha waray awot-awot. Di man ini makuri, atras la ngan abante, an gobyerno wala to pirmi. Kon pananglit hubog na, hinay-hinay la, an paghirot kay bahin pa matumba. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganitan, kay an sayaw nga cha-cha ganado man. Di daw niyo iton kalagsan, pag magcha-cha pareho hin kabataan. Bisan tuhod mabundok, an aron narataka, maski makuri diri na pahalata. Pastilan kaupay la makit-an, kon nagsasarayaw na an kadam-an, mga problema nahinganganitan, kay an sayaw. Okay, kay buwas maniningba kita, ano, hiton kanan Misa de Aguinaldo, ini nga Misa de Gallo. Ano ba ini nga Misa de Aguinaldo? Mga lima ini nga mga bagay nga kailangan kuno naton hibaroan, nasiring hi Father AC Perez. Iton Misa de Aguinaldo, in kaparte ini hiya hiton, ano, 9-day novena masses. Preparasyon hiton Pasko. Ikaduha, iton term nga aguinaldo means gift, di ba? Nakonektar ngada hiton spirit hiton Christmas, hiton Pasko. Gift giving. Ikatulo naman, kadak-an iton Misa de Aguinaldo in ginbubuhat dida hiton agahon. Di ba? Danay daman yada hiton gab-i. Ikaupat, kuan kuno ini hiya, liturgical custom nga gin-aprubaran komo privileged votive mass. Karuyag sidngon nga special hiya nga misa. May-ada special nga intention gawas hiton standard nga liturgical calendar. Ngan ikalima, ini nga practice, kombinasyon kuno hiya hiton liturgical devotion with cultural expressions of faith. At least aram naton. No? Kun ano iton Misa de Aguinaldo o Misa de Gallo. Mga importante nga angay naton hibaroan hiton aton pagsisingba. Oy, nasiring nga thank you hi Ida. You are welcome, of course. And thank you ton mga na-power share hiton aton naman program. And syempre, aton permanente naman naton ka-partner, ano? Ha kada sugad hini naman nga takna. So, bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa panlunes nga edisyon, Taramdan Ballroom ng Bayan and More. So, an ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel, Boboy Ruben. Ako naging kapartner yana, Engineer Alquin Baldonido. Ini hi Daisy Lalosa Belizar, nasiring nga damo nga salamat han iyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone, and Merry Christmas. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 5 minutos ugsa mag-alas 6. Ngan para han aton mga balita yana, Pamaskong Handog ng Pangulo 2025 nakaabot ha Sulat Central Elementary School, 140 nga estudyante kag anak kinarawat hin regalo. Nag-awas ha kalipay adton Sulat Central Elementary School dinhi ha probinsya hiton Eastern Samar, katapos han gindumara nga Pamaskong Handog 2025 han opisina han presidente kakulop nga adlaw, December 14. Nagin sentro han selebrasyon an paglaom ngan pagpasalamat han komunidad han eskwelahan ha butnga han espiritu han Pasko. Gin-atenderan an aktibidad hin 140 nga estudyante upod an ira tagsa nga kag-anak, ngan an ngatanan nga teaching ngan non-teaching personnel han nasabi nga eskwelahan. Nagin malangpuson ini tungod hadton marig-on nga koordinasyon han Schools Division of Eastern Samar ha pagpamuno ni Schools Division Superintendent Antonio P. de los Reyes, Assistant Schools Division Superintendent Raymond Capacete, ngan School Governance and Operations Divisions Chief Dr. Marixel Evardone. Kasugbong nira adton Office of the President, Local Government Unit han Sulat ha pagpamuno ni Mayor Javier Zacate, ngan adton mga opisyales han Sulat District ngan Sulat Central Elementary School. Pormal nga nagtikang an aktibidad hin usa nga opening program nga gin-apihan hadton mga estudyante nga nagpakita han ira talento pinaagi han iba-iba nga Christmas songs ngan dance presentation. Ha iya naman inspirational message, gintagan hin duon ni SGOD Education Program Supervisor Dr. Jonathan G. Merelio an tinuod nga kahulogan han Pasko. Ini in bahin hiton gugma, pagpaangbit ngan pagkaurusa. Nag-aghat hiya hadton mga estudyante ngan kag-anak nga magpabilin ipabilin an paglaom, labi na ha atubangan han mga ayat ha kinabuhi. Nagpahayag naman hin sinsero nga pagpasalamat hi school principal Mr. Aldrin Limbawan ha ngatanan nga partners ngan stakeholders nga nagin bahin han aktibidad. Gintagan balor niya an kolaborasyon ha butnga han eskwelahan kag anak ngan mga partner para maporma diri la an hunahuna, kundi pati an kasingkasing han mga estudyante. Tungod han pamaskong handog, kada estudyante ngan an ira kag-anak in kinarawat hin McDo food pack, burger ngan spaghetti nga nagserbi nga pamahaw ngan paniudto han mga partisipante. Ini nga simple nga handog in nagdara hin dako nga kalipay ngan nagin tinuod nga espesyal an Pasko para han mga pamilya. Ginpangunahan naman ni Mr. Abner Aclao an social mobilization efforts upod na adton parlor games nga naghatag hin karisyuhan ngan kalipay han mga kabataan. Ginapamunuan gihapon niya an distribution haton mga Christmas bags tikang han opisina han Pangulo nga malipayon nga ginkarawat han mga bata ngan kag-anak. Samtang nagpadangat naman hin Christmas message pinaagi hin video hi Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nagpahayag hiya hin sinsero nga pagpasalamat ha mga kag-anak ngan magturutdo para han ira waray pahuway nga suporta ngan kooperasyon. Sumala pa ha iya, diri la mahitungod ha regalo ngan pagkaon an Pasko, kundi an pagkaurusa komo usa nga komunidad para iselebrar aton pagtuo, paglaom ngan an tinuod nga kahulogan han Pasko. An kalampusan han Pamaskong Handog 2025 in marig-on nga pamatuod han gahom han pagbinuligay, pagpaid, dungan nga responsibilidad para magin makahalugan an Pasko para han mga estudyante han Sulat Central Elementary School. Ngan samtang ha lain naman nga balita. Sobra hin 600 nga mga kapulisan na-promote ha ira ranggo. Inabot hin 661 nga uniform personnel han Police Regional Office 8 an opisyal nga na-promote ha ira bag-o nga ranggo ha ginhimo nga simultaneous oath-taking, donning, and pinning of ranks. Yana nga adlaw, ginhimo an seremonya ha Camp Secretary Ruperto Kangleon, Campetic, Palo, Leyte, kaupod han gindumara nga Monday flag raising ceremony kanina han aga. Ginpangunahan ini ni Regional Director Police Brigadier General Jason Capoy an pagdumara han panumpa ngan an seremonyal ha pagpingkit hadton bag-o nga ranggo hadton mga na-promote. Kaupod hadton mga na-promote amo in upat tikang ha Police Major, naabot ha Police Lieutenant Colonel, ngan 10 naman o 15 tikang naman ha Police Lieutenant ngadto ha Police Captain. An kadam-an nga promosyon in tikang ha Police Non-Commissioned Officers kon PNCO, 260 an na-promote tikang ha patrolman, patrolwoman, nagin police corporal, 192 naman tikang ha police corporal ngadto naman ha police staff sergeant. Ha iya naman mensahe, gintagan hin duon ni Regional Director Capoy nga an promosyon in diri la hadton pagkilala hadton ira serbisyo, kundi usa gihapon ini nga dako nga panawagan para hin mas hitaas nga responsibilidad ngan liderato ha pagserbisyo ha komunidad. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.